Iawn, felly nawn ni ddechrau, dwi'n meddwl. Felly, croeso pawb. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno dyn ni heno. Fy enw i yw Mabli, fi yw cadeirydd cenedlaethol Cymdeithas yr Iaith, a dyma'r cyntaf mewn beth dyn ni'n gobeithio fydd cyfres o ddigwyddiadau yn arwain lan at yr etholiad flwyddyn nesaf, yn trafod gwahanol agweddau ar y Gymraeg a'r galwadau yn ein dogfen weledigaeth ni ar gyfer Llywodraeth Nesaf Cymru, sef mwy na miliwn Dinasyddiaeth Gymraeg i bawb. Ac yn benodol, dyn ni'n awyddus iawn i archwilio'r cysyniad yna o Dinasyddiaeth Gymraeg i bawb a'r alwad bod ni eisiau i Lywodraeth Cymru nesaf sicrhau fod pawb yng Nghymru yn ddieithriad yn gallu dysgu, defnyddio a mwynhau'r Gymraeg mewn modd ystyrlon yn eu bywydau nhw bob dydd. Felly, pwnc y drafodaeth ni heno yw y Gymraeg a'r frwydr yn erbyn hiliaeth. Dyn ni fel mudiad cymdeithas yn credu'n gryf fod y frwydr dros y Gymraeg yn llwm a'r frwydr dros ryddid i bawb. Ond, dyn ni hefyd yn gwybod bod na ffactorau strwythurol ar draws ein cymdeithas a hiliaeth yn cau pobl allan o'r Gymraeg ar hyn o bryd, enghraifft trwy'r system addysg. Dyn ni hefyd yn gwybod bod agweddau a gweithredoedd hiliol yn bodoli ar draws ein cymdeithas, gan gynnwys ymysg siaradwyr Cymraeg, ac yn aml mae pobl ddu a phobl o leiafrifoedd ethnig sy'n siarad Cymraeg a'u profiadau nhw yn cael eu anwybyddu neu eu diastyru. Mae hefyd yn amlwg nad yw'r Llywodraeth, cyrff cyhoeddus, na ni fel mudiadau Cymraeg wedi wneud digon i sicrhau bod ni'n cynnwys siaradwyr Cymraeg o bob cefndir ac wastad yn ystyried eu profiadau nhw. Na chwaith ydy digon o waith wedi cael ei wneud i sicrhau bod holl gymunedau Cymru yn cael mynediad at yr iaith. Felly, un o'r pethau mae ein dogfen mwy na miliwn Dinasyddiaeth Gymraeg bawb yn wneud ydy cynnig rai camau i fynd yr afal y hyn, gan gynnwys addysg Gymraeg i bob un o plant Cymru, gwersi Cymraeg am ddim i bob oedolyn, cronfa mynediad at yr iaith i daclo rwystrau sy'n stopio rai pobl rhag gallu dysgu, a dyletswydd newydd ar gyrff i estyn allan at grwpiau sy'n cael eu cau allan o'r Gymraeg ar hyn o bryd. Gan gynnwys yn benodol cymunedau croenliw, pobl ar incwm isel a midwyr. Ond mae gen ni panel wych o siaradwyr heno, a dwi'n awyddus bod chi'n clywed lot mwy ganddyn nhw na fi. Felly, byddai'n troi at nhw i gyflwyno eu hun. Wedyn, dyn ni'n mynd i drafod rai o'r themau pwysig yn y maes yma, a mi fydd na wedyn cyfle i chi fel cynulleidfa gofyn cwestiynau trwy'r Q&A, os ydych chi yn y digwyddiad Zoom fan hyn. Dyn ni hefyd yn ffrydion fyw ar Facebook a dyn ni'n recordio'r digwyddiad, felly bydd cyfle i bobl wylio nôl ar ôl hynny. Felly, na i droi nawr at y panel, a os ga i ofyn i chi gyflwyno eich hun. Felly, na i fynd at y ti gyntaf, Natalie. Hi. Diolch am roi gwahoddiad i fi fod rhan o hyn. Natalie Jones ydi enw fi. Dwi'n hyfforddi fod yn athrawes Cymraeg ar y funud. A dwi'n mam 2 o blant gynnau. A dwi'n wraig. A mae fy ngŵr i yn Cymro hefyd. Felly dwi'n falch iawn i fod yn rhan o hyn. Diolch, Natalie. A Toda? Pawb, enw fi di Toda, dwi'n dod o Penygroes, a dwi'n astudio yn Llundain ar y funud Sport Science yn Prifysgol. Falch iawn i fod yn rhan o hwn. Diolch. A Savanna? Helo pawb, diolch yn fawr am y gwahoddiad i siarad heddiw. Fy enw Savanna Jones, cafodd fy magu yng Nghaerdydd. Nes i raddio o Brifysgol Lerpwl gyda gradd yn y gyfraith ac eto o Brifysgol Gaerfaddon gyda gradd meistr ym Mholisi Cyhoeddus. Rwyf nawr yn gweithio yn y sector addysg uwch fel rheolwr, ehangu mynediad a chynhwysiant ac yn gyfarwyddwr ar Bwrdd Mudiad Meithrin. Gwych. Diolch eto i chi'ch tri am gytuno i drafod gyda ni heno. Dwi'n meddwl mae'n amlwg yn
yn bwnc really pwysig. Mae hefyd, dwi'n meddwl, wedi bod yn bwnc sydd heb gael ei trafod digon ac yn dilyn protestiadau dyn ni wedi gweld ar draws y byd eleni fel rhan o'r symudiad ma bywyd ydi o bwys a Black Lives Matter. Mae yna wedi bod mwy o drafodaeth ynghylch hiliaeth, hanes imperialaeth a thrais yr heddlu gan gynnwys yma yng Nghymru. Felly, o'n i jyst eisiau gofyn i chi yn gyntaf o persbectif chi, be ydych chi'n meddwl mae rai o'r trafodaethau yna wedi dangos am hil a hiliaeth yng Nghymru heddiw, a sut ydych chi'n teimlo am safon y drafodaeth ynghylch hiliaeth yng Nghymru a falle sut gallwn ni wella hynny? Sa'n gwybod pwy sy'n eisiau cychwyn? Sa'n meindio cychwyn? Ie. So ni'n deud beth dwi wedi sylweddoli ydy fod llawer o pobl yn anwybyddu'r ffaith bod hiliaeth yn mynd ymlaen. Mae'n topic anghyfforddus. A weithiau mae pobl sydd ddim yn teimlo bod nhw'n hiliol ddim eisiau cael y sgwrs yna, achos maen nhw feddwl, dwi ddim yn hiliol, felly pam ti'n siarad i fi am hynna. Ond yn anffodus, beth sy'n digwydd weithiau ydy bod hiliaeth yn digwydd o dan trwyna pobl fel yna, sydd ddim yn weld eu hunain yn hiliol, ond maen nhw'n gadael i'r hiliaeth digwydd achos dyn nhw ddim eisiau wynebu'r ffaith bod o'n ddigwydd. Neu weithiau maen nhw jyst ddim yn sylweddoli achos maen nhw'n jyst mynd o gwmpas bywydau nhw a dim yn deall bod weithiau bywydau pobl di yn fwy anodd oherwydd, fel ti'n deud, strwythwyr mudiadau sydd wedi gwneud bywydau ni'n fwy anodd. Dydy hiliaeth dim bob tro yn gweiddi allan, dio ddim bob tro. Dwi wedi cael rhywun yn galw fi'r N-word jyst chydig o misoedd yn ôl, yn ddod allan o siop rhywun do'n i ddim yn abod. Dydw i ddim yn cael hynna bob dydd. Fel arfer, unrhyw hiliaeth dwi wedi cael, mae wedi bod yn lot fwy subtle na hynna. Ond ie, mae'n amser i pobl Cymraeg sydd yn lyflu, sydd ddim yn hiliol, i deall bod yn digwydd a bod ni angen help nhw i sylweddoli pryd mae'n ddigwydd, a dim jyst anwybyddu hynna. Ie, sa'n gwybod Toda, Savanna, sydd hwnna'n adlewyrchu sut chi'n meddwl am bethau? Dwi'n cytuno. Nwch chi ofyn y cwestiwn eto? Ga i clywed y cwestiwn eto? Ie, I suppose y cwestiwn oedd fel, gyda phopeth sydd wedi digwydd eleni o gwmpas fel y mudiad Black Lives Matter, bod e wedi mae wedi sbarduno lot mwy o drafodaeth ar draws y byd, ond yng Nghymru hefyd yn amlwg. A bod e jyst, o'ch persbectif chi, be chi'n meddwl mae hwnna wedi dangos o gwmpas fel y dealltwriaeth a'r trafodaeth o hil a hiliaeth yng Nghymru? Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni yn cael y trafodaeth yma. Ond dwi'n meddwl bod, dwi'n siŵr bod i expose yn Cymraeg, ond dwi'n meddwl bod o wedi dangos bod hiliaeth yn bodoli yn llefydd fatha Cymru. Y pethau fatha diversity yn dawnsio ITV a protestio. Gathon nhw llwyth o, beth yw'r gair? Chwilio am y gair ydw yn Cymraeg. Cwynion, fatha llwyth o complaints amdan o protest nathon nhw rhywbeth sy'n hollol peaceful, ond cafon nhw o mwy o complaints gath ITV am yr holl blwyddyn. Dwi'n meddwl bod hynna'n dangos, fel nath Natalie dweud, dydy hiliaeth ddim bod tro yn rhywbeth sydd yn explicit a rhywbeth sydd yn amdan fatha yr N-word a pethau fel sydd yn digwydd dal i fod yn llefydd fel hyn, ond dwi'n meddwl bod o mwy amdan yr opinions a agweddau pobl sydd ddim yn siarad i fyny. Ie, dwi'n cytuno gyda be mae Toda a Natalie wedi dweud, really. Dwi'n meddwl bod y blwyddyn yma wedi bod yn un anodd, yn sialens, yn bersonol, ond hefyd i bobl fel fi hefyd. Dwi'n croesawu bod Cymdeithas yr Iaith wedi sylweddoli nid broblem rhywle arall yw hi,
a bod hiliaeth yn digwydd yn ein cymunedau iaith Cymraeg ni hefyd. Dwi'n gwybod mae yna lot o terminoleg sydd wedi bod yn mynd o gwmpas sy'n anodd ac yn anghyfforddus. Felly mae yna ffordd i fynd, dwi'n meddwl, yn enwedig mewn cymunedau lle does dim lot o amrywiaeth. Ond dwi'n meddwl bod yna lot fedrwn ni wneud, a dwi'n siŵr bydd ni'n sôn am addysg. Ond dwi'n meddwl bod rhaid ni gydnabod bod y braint bod gan pobl wyn, bod rhaid nhw wneud rhywbeth gyda hynny. Mae gyda nhw fantais a mae rhaid i bawb fod yn rhan o'r newid. Dwi'n meddwl dyn ni gyd eisiau gweld. Ac felly dwi'n meddwl bod mae rhaid ni sicrhau bod ni ddim yn edrych fel bod y trafodaeth yn un pynciol, ond bod yn un hirdymor, really. Os dyn ni wir eisiau gweld newid dros y degawdau nesaf. A bod angen sicrhau bod mudiadau eisiau wneud y newid yna, bod nhw'n fodlon wneud yr gwaith caled sydd angen i wneud gan sôn a gan siarad gyda cymunedau lleiafrif ethnig hefyd. Na, definitely. Ydych chi fel rhywbeth fi jyst yn pigo lan o fel be ydych chi wedi gyd sôn amdano fyna yw fel y natur penodol i rai o'r pethau yma yng Nghymru ac yn arbennig o fewn cymunedau sy'n siarad Cymraeg. Achos fi'n meddwl, falle, sa'n gwybod os byddwch chi'n cytuno, ond bod na wedi bod tueddiad weithiau i meddwl mae hyn ddim yn broblem yng Nghymru a dyw e ddim yn broblem i ni fel siaradwyr Cymraeg. Ni'n croesawgar, ni eisiau cynnwys pawb. Felly mae pobl ddim weithiau yn gweld lle mae'r agweddau yna yn bodoli yn y Gymdeithas Gymraeg fel maen nhw'n bodoli ym mhobman. Ni jyst yn wyndro, ydych chi'n meddwl bod na fel elfen benodol i agweddau hiliol o fewn cymunedau Cymraeg? Sa'n gwybod os Toda, os ti eisiau cychwyn? Dwi'n meddwl bod eiliad i'n meddwl amdano fo. Dwi yn meddwl bod yna rhyw agwedd penodol i hiliaeth yn Cymru. Dwi'n meddwl achos does yna neb yn really marw dros y peth, mae'n hawdd i anwybyddu. Ond dwi'n meddwl os o pobl eisiau clywed amdan yr issue, yr problem, mae'n hawdd iawn i glywed gan pobl duon ar draws Cymru amdan sut maen nhw wedi cael ei drin yn bob ffyrdd. Sy'n yn gallu bod yn ysgol. Dwi wedi cael profiad eitha drwg yn ysgol. So hynna'n gallu bod yn gwaith ond rhywbeth. Ond dwi'n meddwl bod pethau'n hawdd i anwybyddu achos dyn nhw ddim mor violent na yn gwledydd eraill. Ond dwi'n meddwl bod agweddau di lot o'r problem. Achos bod fi wedi dysgu Cymraeg, pethau wedi bod yn haws i fi, ond i ella dad neu chwaer, maen nhw wedi cael problemau gweld o lot anoddach i setlo yn Cymru, yn Gogledd Cymru, achos dyn nhw'n siarad yr iaith mor clir a ella fi. Dwi'n meddwl wedi past yn Cymraeg. Gorffennol. Dwi'n meddwl bod gorffennol Cymru a Lloegr yn adio i'r peth. Achos dio ddim jyst amdan lliw croen, mae yna llwyth o hanes a hanes eitha drwg rhwng Lloegr a Cymru. Felly dwi'n meddwl bod lot o hyn yn effeithio'r ffordd mae pobl newydd yn cael ei drin pan maen nhw'n dod, achos os ti'n Saesneg a ti'n ddu, mae'n gallu adio i'r problem. Mae hwnna'n rili diddorol o ran y gwahanol brofiadau a'r gwahanol hunaniaeth a sut mae hwnna'n effeithio pethau. Natalie neu Savanna, ydych chi'n meddwl bod na agwedd penodol i hiliaeth o fewn cymunedau Cymraeg? Mae yna elfen. Nath un o chwiorydd fi deitha fi, nath erioed deitha fi am blynyddoedd yn ôl, nath rhywun deitha hi oedd hi'n pwysio buggy
fy mrawd bach i. A nath un o cymdogion ni, fel oedd hi'n mynd heibio hi, deud, paid a redeg fi drosodd y bitch ddi wrthi hi. Oedd hi mor sioct bod rwy'n wedi siarad gyda hi fel, oedd hi'n siarad Cymraeg, ond oedd hi mor upset, oedd hi'n methu deud wrth neb bod hynna wedi digwydd. So fel mae Toda yn deud, da chi'n weld storia o pobl yn cael ei ladd gan yr heddlu yn fan hyn, ti'n mynd clywed y pethau yma, ond mae pethau fel yna yn effeithio iechyd meddwl pobl. Mae dal yn cymryd bywyd. Mae yna enghraifft o hogyn bach o Caerdydd gafodd ei ladd gen rhywun classmate, dwi'n wedi cael ei gwthio i fewn i dŵr a wedi marw, a chwarae gwmpas oedd nhw, ond i'r teulu yma ddim wedi cael y cymorth gen y heddlu ddyla nhw wedi cael. A gallwch chi just ddim ond helpu feddwl os oedd yr hogyn bach na'n wyn fysa fo a'r boi sydd oedd wedi pwysio fo i fewn i'r dŵr, os oedd o'n ddi, so oedd y ffordd arall, fysa pethau wedi cael ei delio gyda yn hollol wahanol. Felly mae yna elfen yn anffodus. Ie, yn sicr. A Savanna? Ie, dwi'n cytuno eto gyda ddim yn Natalie a Toda wedi dweud bod yna hiliaeth strwythurol yn bendant yng Nghymru. Falle bod e ddim mor gladwy, ond mae hi yno. Dwi'n meddwl bod y delwedd traddodiadol hefyd o bwy sy'n siarad Cymraeg neu be mae Cymru Cymraeg yn edrych fel. Dyw hynny ddim yn amrywiol iawn ac yn cyfyngu felly ar nifer o bobl o lleafrif ethnig sydd am siarad Cymraeg. A fel o Toda yn dweud, o'n i wedi ddysgu Cymraeg hefyd, a weithiau mae yna agweddau anfwriadol tuag at dysgwyr, ac os ydych chi'n, fel fi'n hil-gymysg, neu'n dod o lleafrif ethnig ac yn ddysgu Cymraeg, mae rhaid i chi, mae yna dau beth, mae yna dau rwystr fyna, mae rhaid i chi trio mynd drosodd, ac felly mae'n anodd weithiau gael yr hyder i barhau neu gael yr ymdrech i eisiau barhau gyda'r iaith, pan ydych chi'n wynebu'r sialensau nawr yno. So dwi'n meddwl fel mae Natalie a Toda wedi dweud, ni wedi clywed mwy gan bobl fel ni yn ddiweddar iawn, ond sa'n siŵr am faint bydd hynny'n parhau, a os byddwn ni wir yn gweld newid o ran jyst clywed straeon yma nawr, a fydd ni'n gweld newid yn y dyfodol. Ie, ydych chi'n meddwl mae'r syniad yna o'r y syniad o neu'r ystrydeb fel stereotype o pwy yw sort of siaradwr Cymraeg typical, be maen nhw'n edrych fel, ble maen nhw'n byw, pa fath o income, pa fath o swyddi maen nhw'n wneud. Ydych chi'n meddwl bod hwnna'n rhan fawr ohono fe hefyd? Ie, bendant. Un o'r resymau dwi eisiau fod yn athrawes ydy'r ffaith bod neges i rioed athrawes di-brown mewn ethnig lleafrif bron o gwbl. Mae'r ddyla plant weld eu hunain yn y pobl sy'n dysgu nhw. Nath Toda deud rhywbeth a Savanna am y ffaith bod weithiau mae pobl yn edrych arnoch chi am bod chi'n di a jyst yn cymeryd bod chi ar dy wyliau neu bod chi wedi ddod o Lloegr. A dwi actually wedi cael pobl sy'n wedi dechrau fod yn gas efo fi ac wrth i fi siarad Cymraeg yn ôl iddyn nhw, maen nhw wedi newid. A wedi bod yn wedi bod yn neis wedyn. So mae hynna'n ddangos bod ti di edrych ar llw fy nghroen i a wedi feddwl yn syth bod fi ddim yn siarad Cymraeg, bod fi ddim yn Cymraes. A di pethau fel la ddim yn iawn, pethau fel la sydd angen newid yn y byd modern, dwi'n credu. Ie, Toda, wyt ti'n meddwl bod hwnna'n rhan o'r broblem hefyd, y sort of stereotype yna? Ydw, dwi'n meddwl bod hynna'n rhan ohono fo. Dwi'n siŵr faint ma'n adio i'r peth, ond dwi'n meddwl bod o'n rhan. Achos, ond dwi'n dallt y peth hefyd,
achos ni ydy'r leiafrif, mae pobl du yn leiafrif yn Cymru. Dwi'n siŵr yn union be ydy'r poblogaeth, ond da ni'n rhan fach o Cymru. So, a cyn ella blwyddyn yma, dwi'n meddwl bod lot o pobl Cymraeg wedi clywed be ganno ni ddweud, a dwi'n meddwl dyna pam mae rhywbeth fel hyn mor bwysig, achos sut maen nhw'n fod i gwybod sut i ella trin pobl neu sort of gael gwarad o'r stereotype yma, os dyn nhw'n gwybod opinions ni a gwybod be ganno ni ddweud go iawn. So, dwi'n meddwl dyna pam mae trafodaethau fel hyn yn bwysig. Yn bendant wrth pan o'n i'n tyfu fyny yng Nghaerdydd, o'n i wedi gweld oedd yna broblem ynglyn â pwy oedd yn siarad Cymraeg, be o'n nhw'n edrych fel, stereotypes. Oedd pobl yn disgwyl i fi siarad Cymraeg neu'n beidio. Un oed pobl yn trin fi ag chwaer yn wahanol oherwydd dyn ni yn wahanol liwiau. Oedd hynny'n anodd yn enwedig tra o'n i'n ceisio mynd i'r Eisteddfod yr Urdd neu eisiau cymryd rhan mewn agweddau o'r ysgol, a chi'n gweld bod pobl yn trin chi'n wahanol, oherwydd nhw ddim yn disgwyl i chi siarad Cymraeg. A dwi'n meddwl mae pethau yn newid, ond bydd angen i ni gweld newid gweladwy, dwi'n meddwl, yn rhan mawr o'r gymdeithas, yn golygu yn llenyddiaeth, yn y cyfryngau, yn addysg, mwyn actually hybu neu hyrwyddo'r newid yma go iawn. Ac felly, dwi'n obeithio falle bydd profiadau pobl yn ddegawdau sydd i ddod yn cael profiad gwahanol. Mae'r pwynt yna am gynrychiolaeth yn rili pwysig yn dweud, fel o'n i gyd yn cael sgwrs fyr cyn i'r digwyddiad cychwyn am yr syniad yna o beth straeon pwy sy'n cael ei adrodd a y cynrychiolaeth o fewn llenyddiaeth neu addysg yng Nghymru ac yn y Gymraeg. Felly, ydych chi'n meddwl bod, ydy faint o broblem yw hwnna o ran cynrychiolaeth yn y cyfryngau, llenyddiaeth, fel ydych chi'n meddwl bod cyfryngau Cymru yn neud digon i roi platfform i leisiau o pobl groenliw sy'n siarad Cymraeg? Savanna, sy'n gwybod os ti eisiau cychwyn? Dwi'n meddwl bod, dwi wedi gweld lot o newid yn ddiweddar iawn, mwy o newid na byswn ni erioed wedi meddwl o ran y cyfryngau. Ond dwi dal ddim yn meddwl bod e'n digon. Dwi'n meddwl bod yna mwy i wneud. Does dim cynrychiolaeth wir i weld. Dyn ni ddim yn gweld, dwi ddim yn adlewyrchu amrywiaeth Cymru yn llawn. A dwi'n meddwl falle wedyn bod angen i ni wneud rhywbeth sy'n... Dwi ddim yn meddwl bod ni'n cael pawb o gefndiroedd gwahanol, ond mae rhaid ni bod yn resymol o ran beth ni am adlewyrchu, pwy dyn ni eisiau i gynrychioli ni fel Cymru, a mae rhaid ni ymddangos hynny yn enwedig yn y cyfryngau o ran cynrychiolaeth. Dwi'n meddwl falle o ran sut dyn ni'n creu'r newid yma, fedrwn ni monitro faint o unigolion sydd yn y cyfryngau, neu sy'n ymddangos ar y radio neu teledu, neu cymryd camau pwrpasol falle, i gynyddu'r niferoedd yma yn ôl yr angen. Ond eto mae rhaid bod yn gymyserol o ran hyn. Ond falle eto bod angen ni ymrwymo siaradwyr Cymraeg i fedru siarad yn bopeth. Ti'n gwybod, dyn ni wedi cael lot o bobl o gefndiroedd ethnig yn siarad yn hil, ond bod gyda ni, fi'n siŵr bod gyda ni ar y trafodaeth yma lot o arbenigedd mewn ardaloedd gwahanol hefyd, a fedrwn ni hefyd cymryd rhan yr sgyrsiau fel ni. So hoffwn ni weld lot o newid o ran hynny yn y dyfodol. Yn sicr. Natalie, beth wyt ti'n meddwl o'r persbectif yna o'r cyfryngau a fel y pwynt mae Savanna'n codi o ran y ffaith bod pobl weithiau jyst yn cael ei gofyn i siarad am hiliaeth a ddim pethau eraill maen nhw'n arbenigo arno? Mae hynna wedi bod yn digwydd llawer gyda fi blwyddyn hyn, cyn blwyddyn hyn, doedd neb isio siarad i fi am hil,
ond dwi wedi cael lot o amseroedd, opportunities, we should say, I fi cael wneud hynna nawr. Ond, dwi yn proud bod fi'n gallu wneud hynna, ond fel mae Savanna'n dweud, mae yna lot fwy i wneud. Mae yna sgyrsiau da mynd ymlaen yn y Senedd, mae S4C wedi bod yn ffantastig yn chwilio. Maen nhw wedi mynd allan i chwilio am pobl i siarad, a dim jyst i siarad am hiliaeth. Mae S4C, maen nhw wrthi yn trio cael amrywiaeth o pobl yn siarad am amrywiaeth o bynciau. So mae eisiau ni cymryd hwnna, a mae angen i pobl wneud eu hunain yn barod i cymryd, mae rhai pobl dim eisiau wneud o hefyd, mae hynna'n iawn, ond y fwy ohono ni sy'n fodlon cymryd rhan yn y pethau yma, gallen ni helpu newid pethau. Ydych chi'n sôn am addysg nawr, ac un o'r pethau sy'n ni'n hoffi weld ydy newid i'r adnoddau mae athrawon yn defnyddio. Dwi wedi bod yn gweithio mewn ysgolion am tua 3-4 blynedd nawr, a bob tro mae athro neu athrawes eisiau siarad am tlodi neu pobl heb bwyd. Gesio pwy sy'n dod lan ar y sgrin, pobl brown, pobl du, pobl yn India, pobl yn Africa. Mae'n problem yn wlad arall efo pobl gyda lliw croen arall. A dydy athrawon ddim yn sylweddoli bod nhw'n wneud hyn, ond mae hynna yn mynd i cael effaith drwg ar eto iechyd meddwl plant, achos maen nhw'n cael eu dangos fel dioddefwr drwy'r adeg. Neu os dyn nhw ddim yn sôn am Nelson Mandela, enghraifft, maen nhw'n siarad am fel crooks yn y maes y men. A nath un athrawes deitha fi, wel, mae'n agor sgyrsiau am defnyddio'r gair yr N-word, pethau fel la. Wel, mae hynna'n gret i'r plant gwyn. Ti wedi cael sgwrs amdani pam dyla ti ddim deud o, magu cyd-ymdeimlad neis, ond sut ti'n magu hyder mewn plant di jyst yn siarad am pethau fel la drwy'r adeg. Da ni eisiau weld pobl di pwerus yn y nofela, yn yr adnoddau. Maen nhw'n sôn am Florence Nightingale, pam gallen nhw ddim sôn am Mary Seacole a Betsy Cadwaladr. Dim sôn am Betsy Cadwaladr chwaith, fenyw arbennig Cymraes, dim sôn amdani hi. So mae eisiau fwy o amrywiaeth i wneud pethau sy'n perthnasol i'n plant ni. So mae ddim just yn cwestiwn o fel cynrychiolaeth full stop, ond mae'n cynrychiolaeth sy'n ddim just yn y maes trafod hiliaeth a hil, ond hefyd cynrychiolaeth sy'n positif ac yn amrywiol, just ddim un profiad negyddol bob tro. A Toda, sut wyt ti'n teimlo am y cwestiwn yna fel y cynrychiolaeth yn y cyfryngau yng Nghymru ac yn Gymraeg? Dwi'n cytuno fo bob dim nath Savanna a Natalie ddweud, ond dwi yn meddwl bod yn bwysig i ni siarad am hiliaeth, achos mae pobl angen gwybod, ond dim just hiliaeth. Mae'n bwysig i pobl ddi gael eu cynrychioli yn pethau eraill, bethau yr cyfryngau. Dwi'n gweld newid, fel na Savanna ddweud, dwi wedi gweld llwyth o newid blwyddyn yma yn ddiweddar, ella achos bob dim sydd wedi digwydd ar protestiau a BLM, ond mae eisiau bod yn rhywbeth sy'n para, dim just achos bod rhywbeth mawr wedi digwydd yn America. Mae'n bwysig i pethau actually para. Dwi'n meddwl bod nath Natalie siarad am addysg. Dwi'n meddwl bod hynna'n hollol bwysig. Dwi'n meddwl bod lot o addysg angen digwydd yn y tŷ, yn y cartref cyn dim byd arall, achos mae plant yn gwatsio pethau ar teli, fatha'r cyfryngau S4C, ond yr peth mwyaf bwysig lot o'r amser ydy be maen nhw'n gael clywed gan y pobl sydd o gwmpas nhw, fatha teulu, rhieni, pethau fel la. Dwi'n meddwl bod hynna'n hollol bwysig. Ond hefyd dwi yn gweld
newidiadau positif. Fatha, mae mam yn rhedeg busnes bwyd, a mae hi wedi gweld llawer o progres blwyddyn yma. Mae ar y bwrdd cenedlaethol bwyd a diod rwan. Dwi'n meddwl, wsos dwytha neu ella 2 wsos yn ôl, sy'n peth dda i ella rhywun sydd ddim yn dod o Cymru a maen nhw'n symud i mewn a maen nhw eisiau cychwyn yn yr industry bwyd. Mae'n dda i gael gweld rhywun sy'n edrych fatha chi neu sy'n dallt ella beth ydych chi'n mynd drwy i helpu chi tyfu. So, yeah. Ie, yn sicr. Felly, o'n i'n un o'r pethau mae pob un ohonoch chi wedi sôn amdano fyna ydy y cwestiwn yna o addysg, ac yn amlwg, so mae'n faes enfawr, ond i ba raddau ydych chi'n meddwl bod rai o'r issues yna o ran cynrychiolaeth a dealltwriaeth o brofiadau cymunedau croenlyw a phobl sy'n siarad Cymraeg i ba raddau ydy hynna'n ddigonol mewn ysgolion ac yn benodol falle mewn ysgolion Cymraeg. Natalie, o ti wedi sôn ychydig am hynna, sa'n gwybod os ti eisiau ymhelaethu. Ie, dwi jyst yn credu fod os nag ydy plant yn cael ei ddysgu am beth mae pobl croenddu wedi cyfrannu i'r cymuned, sut gallen nhw gwerthfawrogi cael pobl o ella diwylliant rhan bach yn wahanol, ond bod nhw dal y rhan o'r cymuned, neu ella bod diwylliant nhw hollol yr un peth, jyst bod nhw'n ddigwydd fod yn lliw arall. A da ni isio just i werthfawrogi hyn gilydd, really, ond da chi ddim yn mynd i wneud hynna heb gwybod hanes pobl sydd wedi ella dod drosodd. A mae rhaid ni cofio, mae pobl di wedi bod yma am gannoedd o blynyddoedd, dim pawb di neu croen brown sydd wedi ddod fan hyn gyda'r Windrush neu yn just yn y cenhedlaeth gyntaf. Mae rhai wedi bod yma am cannoedd o blynyddoedd. So ni'n just hoffi weld pobl yn dathlu pobl fel Cizzy ac Edith Crawford enghraifft. Maen nhw'n wych, genod hilgymysg sy'n canu yng Nghymraeg. Maen nhw'n ffantastig, ond ydyn ni'n dathlu pobl fel yna ddigon? So ydy plant yn cael, pam da ni ddim yn cael gwrando ar cerddoriaeth nhw yn yr ysgolion neu... Maen nhw'n wneud gyrfau nhw eu hunain, maen nhw'n wneud yn wych, ond mae eisiau siarad am y pobl yma yn y cymuned i gallu weld i gwybod beth sydd allan yna rwan. Dydy popeth ddim yn gorfod fod am caethweisiaeth 200 o flynyddoedd yn ôl. Ie, yn sicr. Ie. A Savanna, beth ti'n meddwl am y cwestiwn yna o sut, ac yn benodol hefyd fel sut ni'n gallu gwella hwnna fewn addysg ac ysgolion o ran straeon ni'n rannu a dealltwriaeth o'n hanes ni a dathlu rai o'r ffigurau yna fel oedd Natalie'n sôn amdano. Ie, dwi'n cytuno gyda lot o be mae Natalie wedi dweud ynglyn ag addysg. Sa'n meddwl bod system addysg yn ungynhwysol i blant o gefndiroedd ethnig ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod yn gwella o fewn y cwricwlwm, y ffordd dyn ni'n cael ein ddysgu, cynrychiolaeth athrawon, cyrff llywodraethu, lleoliadau ysgolion hyd yn oed. So dwi'n croesawu nawr bod y grŵp wedi tasgo gan Llywodraeth Cymru edrych ar y cwricwlwm i wneud hwn i edrych yn fwy gynhwysol, ac dwi'n gobeithio bod yna fwy o gynrychiolaeth o fewn hynny nawr. Ond dwi'n meddwl o ran cynrychiolaeth bod angen i ni edrych ar pwy sy'n dysgu ni a gan pwy maen nhw wedi addysgu. Ac os maen nhw wedi cael ei addysgu yn ffurfiol neu yn anffurfiol, fel oedd Natalie yn dweud, dyn ni yn, a oedd Toda yn dweud hefyd, dyn ni yn addysgu yn y catref hefyd, oherwydd os nad ydyn ni'n cael hwn yn gywir, sa'n meddwl bydd ni'n wneud unrhyw newid, bydd ni ond yn ailadrodd yr un gwersi, so bydd ddim gwahaniaeth yn dod. Felly, dwi'n meddwl i hyrwyddo fod yr iaith bawb
bod angen i ni sicrhau fod cymunedau lleiafrif ethnig yn deall fod y cyfleon siarad Cymraeg ar gael, a sut mae cynorthwyo blant i addysgu'r iaith yn ten yr ysgol, neu gan gynnig cymorth ychwanegol yn ten y catref neu'r cymuned. Oherwydd sa'n meddwl fedrwn ni tanan cymgyfrif werth addysg i'r cymunedau yma, oherwydd dyn ni yn gwybod bod yna hiliaeth strwythurol, ac felly mae addysg yn cael ei weld fel rhywbeth i ddathlu i'r gymunedau yma. Felly mae rhaid i ni sicrhau os mae'r plant yn mynychu addysg Cymraeg, bod nhw ddim o dan anfantais. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth pwysig iawn, bod angen i ni adlewyrchu i rieni hefyd. Felly dwi'n meddwl bod angen i ni falle edrych ar sut dyn ni'n gynrychioli'r iaith o fewn y cymunedau, be mae ysgolion yn wneud yn y cymunedau, a sut fedrwn ni sicrhau bod yna rhyw siwrne i weld gyda'r iaith Cymraeg hefyd. Ie, mae hwnna'n pwynt rili pwysig, fi'n meddwl, y cyswllt yna rhwng yr ysgol fel rhan o'r gymuned, mae'n rhan ohono fe. Ie. A Toda, beth amdano ti o ran y cwestiwn yna o ysgolion ac addysg a phrofiadau pobl? Dwi'n hoffi byna Savanna ddweud am anfantais yn hwnna. Dwi'n meddwl bod hynna'n hollol bwysig. Mae yna lot o plant sy'n ella symud i Cymru sydd ella yn stryglo siarad ei iaith neu ella methu dysgu'r iaith. Sut mae pethau ŵan, dwi'n meddwl bod y strwythur addysg wedi cael ei setio fyny mewn ffordd fydd nhw o dan anfantais. O'n i'n lwcus symud i Cymru pan o'n i'n 7, felly o dysgu'r iaith Cymraeg yn eitha hawdd, ond dwi'n meddwl ellai plant sy'n hŷn am nhw'n symud yma, mae bob dim yn cael ei dysgu'n Gymraeg. Sy'n bwysig, mae'r iaith Cymraeg yn bwysig, ond dwi'n meddwl bod ella mwy yn gallu cael ei wneud i helpu nhw llwyddo hefyd. Dwi hefyd yn meddwl o ran addysg bod yr hanes yn gallu cael ei gwella. Yn unig amseroedd da ni'n cael ei ddysgu am pobl du yn yr ysgol ydy ella caethweision neu apartheid a pethau fel yna. Dwi'n meddwl bod yna pethau mwy berthnasol i ni o rhan be mae pobl du wedi adwy hanes Cymru. Pobl fatha Abdŵr a Him Farah. Mae yna llwyth, ond dwi'n meddwl bod yna pethau lot mwy perthnasol fedrwn ni siarad am. Achos mae'r hanes caethweision a pethau yn wir, ond dwi'n meddwl gweld faint o bwysig ydy o. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig. Dwi'n meddwl bod yna pethau well i siarad am rhai weithiau. A pethau mwy bwysig i plant gael gwybod a sort of chwilio am y gair fatha connotate. I plant gael connotatio efo pobl du. Da ni'n gallu llwyddo hefyd, dim just ein rôl ni yn hanes, dim just fatha caethweision a pethau fel ydy o. So, Ie, achos fi'n meddwl fel mae'n hyd yn oed yn y sgwrs canes a diwylliant Cymru a Cymru. Sori Mabli, gallwch chi ddeud hynna eto? Jyst yn cael ei anghofio. Ie, wrth gwrs, sori, falle yn torri allan fyna. Ydych chi'n clywed fi'n iawn? Ie, nawr. Jyst yn dweud, jyst yn y sgwrs yma, chi wedi cyfeirio at gymaint o enghreifftiau o hanes a diwylliant modern hefyd, o gwahanol bobl a gwahanol bethau sydd wedi digwydd sydd jyst ddim yn cael ei cynnwys yn y drafodaeth yna, a'r adnoddau yn y cwricwlwm. A ni eisiau falle holi hefyd ynglyn â'r rai o'r pethau chi wedi sôn fyna am y ffactorau yna sy'n cau pobl allan o addysg Gymraeg.
boed hynny fel plant neu fel oedolion, achos Savanna nes di gyfeirio at leoliad ysgolion, a fi'n meddwl mae hwnna'n ffactor really pwysig. Fi'n dod o Gaerdydd a fi'n gwybod oherwydd hanes sut mae ysgolion Cymraeg yn cael ei agor, lle mae rieni wedi gorfod ymgyrchu dros nhw. Mae'n tueddu bod rieni gyda lot o hyder a social capital sy'n gallu gwneud y pethau yma, a dyn nhw ddim o reidrwydd wedi cael ei agor mewn rai o'r ardaloedd mwy difreintiedig, neu'r ardaloedd lle mae cymunedau croenliw yn byw. Felly mae'r elfen yna o ran addysg plant a phobl ifanc, a wedyn wrth gwrs elfennau sy'n cael pobl allan rhag dysgu pan maen nhw'n hŷn, fel o ti'n cyfeirio ato fe, Toda. Felly dwi'n gwybod sut ydych chi'n meddwl gallwn ni cael gwared ar rai o'r rwystrau yna i bobl i ddysgu'r Cymraeg, ac i cael addysg Gymraeg. Natalie, os wyt ti eich chwyn? Ie, dwi'n meddwl y ffaith bod chi wedi gwneud rhywbeth fel hyn gyda Cymdeithas yr Iaith, fwy o pethau fel hyn da ni angen i wneud i ni teimlo bod ni yn rhan o'r cymdeithas eang fel hyn. Achos pan o'n i'n cael fy magu, pan o'n i'n tyfu fyny, doedd y hyder ddim gyda fi siarad Cymraeg. O'n i'n deall, ond nath o cymryd lot fwy o blynyddoedd i fi dechrau siarad Cymraeg. Nes i ddim dechrau tan o'n i'n gweithio, ac o'n i'n gweithio efo grŵp o merched oedd lyflu gyda fi, ac oedd yn helpu fi datblygu fy Nghymraeg, ac oedd nhw'n trin fi fel un o'r tîm. O'n i'n un o'r teulu nhw mewn ffordd. Yn Woolworths oedd hyn, fi nhw'n cofio fi, achos o'n i mor swil ar y pryd. Ond dyna beth o'n i angen i dechrau defnyddio'r iaith Cymraeg yn iawn, i cael y cymorth yna gen pobl o ngwmpas i. A da ni eisiau weld mwy o hynna mewn ffyrdd cyhoeddus, yn mudiadau wahanol. Da ni eisiau weld hynna ar posteri, os da chi'n hysbysebu rhywbeth. Da ni jyst eisiau fod, dwi'n meddwl hefyd, gyda lot o swyddi, mae angen i mudiadau edrych am pobl, pobl mewn lleiafrifoedd ethnig, i fod yn rhan o'r pobl sy'n wneud penderfyniadau. Mae rhai pobl yn feddwl bod hynna yn hiliaeth y ffordd arall, ond dydy hynna ddim yn wir. Os does neb ddi neu brown ar eich tîm chi yn wneud penderfyniadau, da chi ddim yn mynd i gallu weld sut mae'r pobl yna'n teimlo, neu sori, dwi'n ddim yn deud hyn mewn ffordd da iawn, ond os ti eisiau fod yn cynhwysol, mae rhaid chi cael fwy o gynrychiolaeth yn eich mudiad. A dwi'n dallt fel mae Toda yn deud, da ni'n gwybod bod ni mewn lleiafrif, da ni ddim yn disgwyl i, all of a sudden, mae gen ti fwy o pobl du a pobl gwyn yn gweithio yn y swyddfa oherwydd bod ni eisiau quality. Dim dyna ydy equality na equity. Da ni eisiau cynrychiolaeth sy'n appropriate, rwy'n siŵr ddeud, sy'n actually edrych fel mae'r cymuned yn edrych, bod ni ddim yn cael ein anghofio. Ie, felly mae angen y newid yna trwy'r system i gyd, really, o'r gwaelod i fyny. Savanna, beth amdano ti o ran o'r persbectif yna o sicrhau bod pawb yn cael mynediad at gallu dysgu a defnyddio'r Gymraeg? Ie, fel mae Natalie a Toda wedi dweud, dwi'n really yn croesawu bod Cymdeithas yr Iaith wedi fabwysiadu'r agenda yma, wedi cydnabod bod yn y modd cyfoethogi'r iaith trwy rannu gyda bobl o gefndiroedd gwahanol. Serch hynny, mae yna dal rwystrau fel dyn ni wedi sôn amdano, ond dwi'n meddwl bod angen i ni falle ledaenu negeseuon yn fwy effeithiol, rannu gwybodaeth, canllawiau, falle cynrychiolaeth hefyd, yn bendant o ran
edrych mewn i'r cymunedau yna lle does ddim gymaint o gynrychiolaeth. Felly mae angen i ni edrych ar ffyrdd gwahanol o cydweithio gyda'r cymunedau yna. Dwi'n gwybod o fy mhrofiad i fod yn hil-gymysg, oedd yn anodd weithiau adlewyrchu fy Nghymreictod a fy ochr Africanaidd hefyd, i bobl dwi'n edrych yn ddi neu yn hil-gymysg. Felly oedd yn anodd weithiau cael y cydbwysedd yna. Ond dwi'n meddwl bod yn bendant, mae rhaid i ni trio edrych ar sut dyn ni'n medru edrych ar yr iaith Gymraeg i bobl mewn cymunedau lleiafrif ethnig i weld sut mae'r iaith yn medru bodoli llaw yn law gyda hunaniaeth neu cefndir greiddiol teulu nhw hefyd. Oherwydd dwi'n meddwl weithiau mae'n anodd gweld sut mae'r iaith yn medru bodoli gyda hynny. Dwi'n meddwl hefyd mae yna lot fedrwn ni wneud ynglyn ag addysg oedolion, oherwydd sut dyn ni'n ddim yn targedu, ond sut dyn ni'n gweithio gyda oedolion ar hyn o bryd. Dyn ni'n gweithio gyda pobl sydd am siarad Cymraeg. Maen nhw'n gwybod, dyn nhw ddim wirioneddol angen lot o gefnogaeth maen nhw am siarad Cymraeg. Felly, dyn ni angen mynd mewn i gymunedau o ran ysgolion falle, i dechrau sgyrsiau gyda cymunedau o ran sut i'n mynd trwy, sut i sicrhau bod yr iaith yn tueddu trwy'r cymunedau yma. Dwi'n meddwl bod cost gwersi hefyd yn medru bod yn prwystyr ac i deuluoedd hefyd, falle costau teithio, neu hyd yn oed gofal plant hefyd. Dwi'n gwybod mae yna cyfle i gael gofal plant trwy'r iaith Gymraeg gyda gwersi oedolion Cymraeg wrth ymyl. A dwi'n meddwl bod y cysylltiad yna yn rhywbeth fedrwn ni wneud mwy ohono. Ond dwi'n meddwl bod rhaid ni cydnabod bod angen i bawb gweithio gyda'i gilydd, bod rhaid i ni dynnu bob rhan o'n cymunedau ni at ei gilydd, gan gynnwys plant ac oedolion i fedru sicrhau bod modd i unigolion. Oherwydd, dyn ni o hyd yn sôn am cymunedau, ond mewn rhai ardaloedd yng Nghymru, does dim lot o bobl o gefndiroedd ethnig. Ac felly, mae angen i bobl sy'n siarad Cymraeg, pobl gwyn sy'n siarad Cymraeg, gweithio gyda pobl lleiafrif ethnig i wneud nhw deimlo fel bod nhw'n rhan o'r cymuned hefyd. Mae hynna'n spot on. Dwi'n cytuno gyda hynna. A dwi'n credu fod pethau da ni'n neud, ddyla hi byth fod i creu grŵp newydd ar wahân eto, ond i fod yn rhan o'r cymuned fawr. Ti'n spot on, Savanna. Dwi'n cytuno hefyd. Dwi'n meddwl dwi'n meddwl bod o'n bwysig i dathlu pobl ac annog nhw i pan maen nhw'n trio dysgu Cymraeg a ddim rhoi nhw i lawr a trio dinistro nhw os dyn nhw ddim. Dwi'n meddwl dyna'r agwedd da ni angen defnyddio pam da ni siarad amdan dysgu Cymraeg a pethau. Achos fel nes i ddweud, mae yna rhai pobl sy'n symud i'r gwlad ella di symud i'r gwlad am gwaith neu nhw bach yn hyn a nhw'n gweld o'n anodd i dysgu'r iaith. Mae'n bwysig i dathlu nhw a i annog nhw i cario ymlaen dysgu. Yr peth gwaetha fedrwn ni wneud fel unigolion ydy rhoi nhw lawr a dod â rhesymau i fyny pan dyn nhw ddim yn siarad y iaith yn iawn a pethau fel ar unrhyw lefel, mae'n dda bod rhywun yn trio ddysgu'r iaith a bod yn rhan o'r cymuned sydd yn siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl o rhan pethau mwy, mae'n bwysig i helpu pobl gwyn Cymraeg deall pam da ni angen cynrychiolaeth yn pethau fatha'r cyfryngau a jyst yn bob man o gwaith, addysg, bob dim. Achos fel nath Natalie dweud, nid cymryd drosodd, da ni'n trio wneud yma na dim byd fel yna. Da ni'n angen mwy o pobl du na pobl gwyn achos dyn nhw'n cynrychioli be yn union ydy'r poblogaeth. Mae pobl angen gweld pobl sy'n edrych fatha nhw neu o cefndiroedd sydd yn rhywbeth fatha
cefndiroedd nhw i llwyddo. Ydda pan nes I symud i'r gwlad 2007, doedd na ddim byd fel hyn. Wel, doedd Zoom yn ddim yn bodoli, ond doedd na'n byd fel hyn. Ond gobeithio I plant dion sy'n gwylio hyn, ma'n helpu nhw deall bod maen nhw'n gallu siarad Iaith, maen nhw'n gallu bod yn darn o cymuned Cymraeg a llwyddo fel rhywun sydd yn Cymraeg a o cefndiroedd arall. Ie, a fi'n meddwl mae'n rili pwysig yna cyfuniad o agweddau personol a sut mae pobl yn trin ei gilydd ar lefel ryngbersonol, ond hefyd fel y ffactorau strwythurol mawr yna sydd wir yn cau pobl allan o'r cyfleoedd. A fi'n meddwl mae'n bwysig yn dweud cofio pan ni'n trafod y stwff yma, mae polisïau llywodraeth neu awdurdodau lleol neu cyrff cyhoeddus, maen nhw'n gweithygu'r sefyllfa ar hyn o bryd o cau mwy a mwy o bobl allan o'r iaith, a beth sydd angen wneud yw, fel oedd Savanna yn sôn o ran agor lan gwersi Cymraeg I oedolion a wneud nhw am ddim I bawb, helpu gyda pethau fel costau gofal plant o theithio ac ati. Mae yna gymaint o bethau, os oes gyda ni fel yr ewyllys wleidyddol, byddwn ni'n gallu newid lot, a fi'n meddwl mae'r syniadau chi gyd wedi cynnig fyna mae'n man cychwyn, byddwn wneud camau mawr, really. Wi jyst eisiau roi'r cyfle i'r gynulleidfa, os ydy unrhyw un eisiau holi cwestiwn i'r panel, dylech chi weld ar y gwaelod mae yna Q&A sy'n golygu bod chi'n gallu rhoi cwestiwn mewn fyna. A dyn ni wedi cael cwestiwn ar Facebook yn gyntaf. Felly, os cwestiwn i'r panel te, felly fel siaradwyr Cymraeg, ydych chi wedi derbyn ymateb negyddol gan y di-Gymraeg yn yr ardaloedd dych chi'n byw ynddo fe? Felly, ydych chi wedi cael yn yr ardaloedd lle chi'n byw agweddau negyddol gan bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg tuag at chi fel siaradwyr Cymraeg croen liw? Ydyn iawn I fi ateb hynna? Wel, dwi'n byw yn San Clair, does dim llawer o pobl dion eraill yma, ond dwi yn gwirfoddoli I Cyngor Hil Cymru, a dwi wedi cael lot o cymorth gen pobl di eraill sydd eisiau fi cynrychioli a siarad I fyny yng Nghymraeg. Weithiau drosti nhw neu gyda nhw. Felly na, dwi wedi cael profiad hollol gynnes gyda o pobl eraill sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae fy mam mi yn un ohonyn nhw. Dydy hi ddim yn siarad Cymraeg. Mae hi'n teimlo galla hi ddim, ond mae'n dall dipyn. Ond hi sydd wedi pwysio fi I siarad Cymraeg, oedd hi eisiau plant I gyd dysgu siarad Cymraeg, a da ni wedi. A Toda? Sorry, gwych chi ofyn y cwestiwn eto, nath yr Wi-Fi yn bachan. Sorry, cwestiwn o Facebook oedd yn gofyn os ydych chi wedi cael ymateb negyddol gan bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg I chi fel siaradwyr Cymraeg di? Na, mae bob dim wedi bod yn eitha positif. Pan mae pobl yn ffeindio allan bod fi yn siarad Cymraeg, mae bob tro'n ymateb eitha positif gan pobl Cymraeg o pobl sydd ddim yn siarad Iaith hefyd. Okay. A Savanna? Just yn debyg I fi hefyd, really. Pan oedd Natalie yn sôn am ei fam, oedd yn swnio'n union fel mam fi hefyd. Oedd hi wirioneddol eisiau ni bod yn rhan o'r Cymdeithas Cymraeg, oedd my dad yn Cymro hefyd, a oedd hi really am sicrhau bod lliw croen ni ddim yn ein hatal ni, neu ddim yn rhoi rwysri ni fod yn rhan o cymunedau yna, a dathlu rhan o hunaniaeth ni fel ni eisiau yn dysgu'r iaith. Felly, dwi ddim wedi cael unrhyw agweddau negyddol. Dwi wedi cael lot o sgyrsiau, mwy o sgyrsiau ynglyn â Hil yn ddiweddar, ond ddim unrhyw agweddau negyddol tuag at fi'n siarad Cymraeg. Okay, cool, diolch. A ni wedi cael cwestiwn arall yn y Q&A yn holi
oes gwerth cyfieithu llyfrau megis white supremacy, etc. i'r Gymraeg a hyrwyddo llyfrau gan ac am Gymru croenlyw. Felly, cwestiwn, ydych chi'n meddwl bod lot o'r llyfrau yna sydd falle yn archwilio'r syniad o hil, maen nhw wedi cael eu sgwennu yn Saesneg yn amlwg. Ydych chi'n meddwl bod e'n syniad da cael cyfieithu'r llyfrau yna neu sgwennu llyfrau greiddiol yn y Gymraeg? Dwi'n meddwl yn bendant bod yna fydd o sgwennu'r llyfrau yn Gymraeg. Dwi'n meddwl bod lot o profiadau gwahanol gan bobl o lleiafrif ethnig yn Nghymru nag sydd mewn gwledydd gwahanol hefyd. A dwi'n meddwl trwy ymchwil, os mae modd dangos hynny, bod yna fydd yn hynny. O ran cyfieithu, dwi'n meddwl mi fydd hynny yn gynorthwyo falle, bod mwy o bobl yn deall effaith neu rôl hil yng Nghymru. A dwi'n meddwl falle bod syniadau newydd yn fedru dod trwyddo drwy'r ymchwil yna, neu drwy'r cyfieithu hynny. Felly, bys ni'n croesawu bod cyfle, os oedd cyfle ar gael, ond eto dwi'n meddwl bod na modd edrych ar bob math o ymchwil o bob math o wledydd i edrych ar sefyllfa ni yng Nghymru, i tynnu nhw at ei gilydd. Dwi'n meddwl, swn i'n hoffi fel cymysgedd o'r ddau, pethau newydd yn cael ei ysgrifennu i pobl Cymraeg. Ella rhyw dydd, ella na i ddod yn awdur fy hun a neud rhywbeth, chos weithiau dwi yn teimlo, dwi'n fed up o weld yr un pethau. Mae rhaid i rywun ysgrifennu pethau newydd i ni. Ond mae yna llyfrau da, fel Benjamin Zephaniah yn rywun dwi'n hoffi, a mae yna pobl sydd wedi ysgrifennu llyfrau wych, a dwi'n meddwl galla bob plentyn mwynhau beth, bod nhw'n digwydd fod yn di. Dwi'n meddwl mae yna tebygrwydd rhwng rhai o'r profiadau pobl Cymraeg a pobl di weithiau, yn enwedig yn ein hanes. A dwi'n meddwl fysa plant Cymraeg yn mwynhau rei o'r llyfrau yma. Yn sicr. A Toda? O rhan cyfieithu, dwi'n meddwl bod o'n syniad da. Dwi'n gwybod bod lot o pobl oed fi, oedolion ifanc yn darllen llyfrau nhw yn y Saesneg. Even y rhai sydd yn y Cymraeg. Ond dwi'n meddwl bod o'n syniad da i pobl sydd eisiau darllen. O rhan sgwennu, dwi'n meddwl bod hynna'n syniad bwysig hefyd. Achos mae'n dda i pobl gael clywed a gwybod am profiadau pobl yn Cymru. Mae'n eitha hawdd i clywed pethau am gwledydd eraill a sort of, dwi'n yn siŵr beth yw'r gair, ond fatha distance. Meddwl bod o ddim yn bodoli kind of fama, ond cael clywed am profiadau pobl di yn Cymru a pobl BM yn Cymru. So'n rhywbeth da i pobl gael darllen am. A mae cwestiwn tebyg arall wedi dod o'r chat am lyfrau blant yn benodol. Felly yn dweud, mae yna lawer o lyfrau Saesneg ar gael i blant sy'n trafod materion hil mewn ffordd addas iddyn nhw. Ond does dim un Cymraeg hyd yma'r person sy'n holi yn gwybod. Maen nhw'n gofyn a ddylen ni gyfieithu rai o'r llyfrau Saesneg ei blant mewn i'r Cymraeg, neu ydyn ni eisiau sgwennu rhywbeth newydd yn Gymraeg a oes angen grantiau neu cyfleoedd i bobl wneud hynny. A Natalie, fi'n meddwl falle bydde ti'n gallu ateb yr un yma. Wel, dwi wedi ysgrifennu llyfr bach fy hun i plant ifanc. A dwi'n gobeithio cael rhywun sy'n gyda ddiddordeb i cymryd hwnna ymlaen. Ond dwi'n meddwl, swn i'n hoffi weld awduron Cymraeg ysgrifennu pethau newydd.
achos da ni eisiau weld pobl Cymraeg yn neud y dda. A dwi'n gwybod bod mae yna pobl, lot o polcedydd, mae yna fel Liana Stewart, sydd gen lot i ddeud, lot o styria. Sa'n neis i cyfieithu pethau, ond achos mae yna pethau allan, ond mae'n neis cael persbectif Cymraeg hefyd. Achos fel o'n i'n deud yn gynt, dwi eisiau weld y cymuned yn ddod at ei gilydd. Dwi just dim eisiau weld, mae pobl di Cymraeg yma, mae yna grŵp newydd. Dwi eisiau pobl gwybod bod ni yna, ond i fod yn rhan o'r cymuned fawr, a dwi eisiau weld pobl Cymraeg yn fod yn llwyddiannus, yn ysgrifennu pethau hefyd. Wel, actually, ni wedi cael neges arall trwy'r chat gan rhywun sy'n gweithio i Cyngor Llyfrau Cymru sydd eisiau cael sgwrs gyda ti. Felly, na i roi nhw mewn cyswllt gyda ti ar ôl y digwyddiad heno. Felly, falle bod yna rhywbeth sy'n gallu dod. Ffantastig, diolch. A wedyn, cwestiwn arall ni wedi cael trwy'r chat. Ydych chi'n teimlo bod eisiau mwy o drafodaeth am hil gyda'r bobl wyn sy'n redeg sefydliadau Cymraeg? Achos maen nhw'n dweud mae yna sgyrsiau'n digwydd gyda sefydliadau yn Saesneg, ond ydych chi'n teimlo bod yr un fath o beth yn digwydd gyda cyrff Cymraeg? Savanna, sy'n gwybod os wyt ti eisiau cychwyn? So dwi'n meddwl bod angen mwy o sgyrsiau gyda mudiadau Cymraeg. O ran cymryd hwn ymlaen, dwi wedi bod yn sgwrsio gyda lot o bobl o lleiafrif ethnig o ran gweld be fedrwn ni wneud fel siaradwyr Cymraeg a sut fedrwn ni wneud gwahaniaeth o ran deall ein profiadau ni, o ran deall y strwythurau sydd ar gael hefyd. Felly dwi'n meddwl o ran sgyrsiau dwi wedi gael ac hefyd o ran fy rôl i fel gyfarwyddwr ar Bwrdd Mudiad Meithrin, bod y gymuned Cymraeg wir eisiau wneud newid, a dwi wir yn croesawu hynny, oherwydd os byswn ni ddim wedi meddwl bys hwn yn digwydd rhyw 10 mlynedd yn ôl. Felly dwi'n hapus bod pobl am dechrau gael sgyrsiau agored, bod nhw yn fodlon edrych ar eu hunain fel mudiadau i weld os maen nhw wir yn gwrthhiliol neu os maen nhw ond am roi allan datganiadau tokenistaidd jyst yn sôn bod nhw'n wneud rhywbeth oherwydd bod yn rhywbeth dylsyn nhw'n wneud. Ond dwi'n cytuno bod mwy angen wneud. Dwi'n gobeithio bod y ffaith bod Llywodraeth Cymru nawr yn edrych ar hil yn fwy berthnasol yn rhywbeth bod mudiadau nawr mynd i edrych ar. Dwi wedi gweld lot o mudiadau yn rhoi allan nawr bod cyfleoedd ar gyfer amrywiaeth a cynhwysiant. Dwi'n obeithio nid ond swyddi dros dro bydd hynny, ond bydd cyfle nhw'n gwneud gwir newid. Ond mae'n cam gyntaf, mae'n cam fedrwn nhw symud mlaen gyda. Felly dwi'n meddwl bod yna cyfle ni'n gwneud lot mwy o waith, ond bod y sgyrsiau yna wedi dechrau. Yn enwedig gyda'r pwrpas, gyda eisiau mynd i miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050, mae yna lot fedrwn ni wneud gyda cymunedau lleiafrif ethnig. Mae yna lot o bobl fedrwn ni siarad gyda mwyn helpu neu cynorthwyo aneliaeth y targed yna. Toda neu Natalie, sy'n gwybod os chi eisiau ategu hwnna neu adio ato fe? Fydra i'm ychwanegu llawer achos dwi'n cytuno'n hollol, ond gallwn ni siarad amdan hyn a hiliaeth am blynyddoedd heb newid go iawn. Dwi'n meddwl i gweld newid go iawn, da ni angen mae pobl yn be oedd y gair nath chi ddefnyddio, fatha institution. Sefydliad. Ie, pobl yn sefydliadau yn gorfod cymeryd rhan a gwneud newid mawr, achos fedrwn ni wneud newid ond yn pobl a mewn ffordd mwy unigol, ond i gweld newid mawr, mae busnesau mawr a
Cymru mewn ffyrdd mwy angenewid. Ie, dwi'n cytuno, Toda. Dwi'n meddwl, dwi wedi trio yn diweddar, dwi wedi trio peidio mynd i fewn i politics, ond dwi'n meddwl diwedd dydd, mae rhaid ni mynd i fewn i politics, mae rhaid ni feddwl am pwy da ni'n pleidleisio amdanyn nhw, os da ni eisiau newid hefyd. Dyna beth sy'n mynd, mae rhaid i ni cymryd rhan, mae rhaid i ni siarad allan. A mae rhaid i ni galw hiliaeth mas bob tro da ni'n weld o, achos da ni wedi tueddu, dwi'n gwybod, dwi wedi cael profiadau hiliol a just wedi feddwl, oh my gosh, mae hynna, just keep quiet, day dim, head down, keep working. Ond dydy hynna ddim yn ddigon dda ddim mwy. Mae rhaid ni, fel mae Toda wedi dweud, mae pethau just, wnaeth nhw byth wella os na da ni'n actually cymryd rhan yn y newid, gwneud pethau sy'n mynd i achosi newidiadau. Ie, na, mae'n sicr. Mae'n am wir am bob dim yn dweud. A mae cwestiwn arall tebyg really am sefydliadau Cymraeg ni yn sôn am prosiect mas ar y maes, yr Eisteddfod Genedlaethol. Am hwnna'n brosiect sy'n edrych ar fywydau a hanesion pobl lesbiaidd, hoyw, deurywiol a thraws trwy'r Gymraeg yn yr Eisteddfod. A maen nhw'n gofyn, oes yna unrhyw beth tebyg yn digwydd o fewn dathliadau neu gwyliau Cymraeg i ddathlu hanes pobl ddu yng Nghymru? A os ddim, ydych chi'n meddwl bydde hwnna'n rhywbeth positif? Ie, dwi'n credu bys fe'n rhywbeth positif. Dwi'n meddwl bod yna lot o fydd ynglyn â wneud y cymdeithas yn fwy gynhwysol. Dwi'n gwybod weithiau bod pobl yn edrych ar datganadau personol pobl o ran hil, rhyw, oedran ac anabledd, ac yn tueddu edrych ar un yn lle'r llall, neu'n meddwl os dyn ni'n hyrwyddo un, dyn ni methu wneud y llall. Ond dwi'n meddwl bod mae rhaid i ni edrych ar bob dim gyda'i gilydd, nid pobl o un datganiad ydyn ni. Felly mae angen i sicr gynhwysol. Dwi'n meddwl yr unig pryder bys y gen i yw fod yna gyfle i ni ond sôn amdano fe unwaith o fewn y gwaith yna. Bys ni ddim eisiau i ni edrych ar rhywbeth fel Black History Month, bod ni ddim ond yn dathlu rhywbeth unwaith neu amser penodol. Bys ni eisiau gweld rhywbeth mwy hir dymor, fwy sydd wedi cael ei gwreiddio yn gweithgareddau'r Eisteddfod, dwi'n meddwl. Toda neu Natalie? Ie, os gyda fi ddim byd i adio i yna, rili. Dwi'n cytuno gyda beth mae Savanna wedi dweud, ond mae hynna'n un lle gallan ni feddwl am wneud rhywbeth just i codi gwybodaeth bod pobl di yn gallu fod yn rhan o hyn. Dwi'n cytuno. Mae'n syniad da. Mae'n rhywbeth fysa'n gallu helpu pobl di ymuno a sort of bod yn rhan o presennol a dyfodol Cymru. Jyst i ychwanegu hwnna hefyd, dwi'n cofio Eisteddfod yng Nghaerdydd a o'n i wir wedi mwynhau hwnna, oherwydd oedd lot o bobl o gefndiroedd gwahanol ar y maes. Ti'n gwybod, es i Eisteddfod Llanrwst y flwyddyn ar ôl, a oedd y newid ynglyn â pwy oedd ar y maes yn anferth. Dwi'n gwybod hefyd oedd falle oherwydd oedd ddim cost ar gael yng Nghaerdydd, a wedyn oedd cost yn Llanrwst neu yn yr ardaloedd o'n nhw'n gwahanol iawn. Ond dwi'n meddwl os dyn ni wir eisiau wneud i'r Eisteddfod edrych yn fwy gynhwysol, os dyn ni wir eisiau gweld newid, mae'r posibilrwydd o gael neu o dathlu gwahanol yn gwahaniaethau yn medru bod o fydd iawn. Ie, yn sicr. Cwestiwn arall ynglyn â
mae'n gwersi Cymraeg i oedolion, a sut dyn ni'n sicrhau bod reina yn amgylchedd croesawgar a chynhwysol a saff i bobl ddi a chymunedau croenliw, achos o'n i'n rhoi'r enghraifft yn y dosbarth cyntaf fel arfer, mae'r cwestiwn yna o ble ydych chi'n dod yn wreiddiol, ac yn amlwg mae pobl sydd wedi cael profiad o'r cwestiwn yna yn cael ei ofyn mewn ffordd hiliol, neu mae bod e gyda, mae yna arwydd y cad gwahanol iddo fe, wrth gwrs. Felly sa'n gwybod beth ydych chi'n meddwl o ran sicrhau bod y gwersi a'r gweithgareddau yna yn gynhwysol i bawb? Mae hynna'n anodd achos os ti'n mynd i fewn i wers gyda pobl eraill, gallwch chi ddim rheoli beth mae pobl eraill yn mynd i ddweud neu mynd i gofyn. Dwi wedi bod yn digwylydd fy hun yn gorffennol pan mae pobl wedi deud weithiau bod nhw'n, oh my gosh, ti'n siarad Cymraeg, a dwi wedi dweud, wel, mae fy nghroen i'n lliw arall, a mae ymenydd fi'n gweithio ar un peth. Neu joc ohoni, really. Dwi'm yn gwybod os mae hynna'n wastad yn peth da, ond dyna sut o'n i wedi copio yn y gorffennol gyda pethau fel fy hun. Dwi'n meddwl bod o'n just yn amser pan mae pobl yn dechrau arfer weld fwy o pobl yn siarad Cymraeg neu ceisio siarad Cymraeg. A fydd o ddim yn peth mor od iddyn nhw, mor rhyfedd. Ella fydd nhw ddim yn feddwl am gofyn y cwestiwn yna. Ond fi fy hun, does gyda fi ddim problem siarad efo pobl am diwylliant Jamaican sydd gennau hefyd. Dwi'n barod i siarad am hynna. Ond dwi eisiau pobl sylweddoli na fod Cymraes ydw i. Hefyd. Ond dwi ddim yn gwybod sut i newid hynna dros nos. Dwi'n meddwl bod hwnna rhywbeth hir dymor sy'n gorfod newid sut mae pobl yn feddwl am pobl di yng Nghymru pan maen nhw'n weld ni. Toda, gen ti syniadau am hynny? Swn i'n dweud yr peth pwysica yn yr amgylchedd fatha gwersi Cymraeg ydy'r person sy'n dysgu'r gwersi i helpu pawb bod yn comfortable i pawb gael, achos fel Natalie dweud, diolch i fyny ni i rheoli be mae pobl yn dweud na meddwl, ond mae'r person sy'n dysgu'r gwersi efo bach mwy o control o rhan be mae pobl yn dweud a sut agwedda maen nhw'n ddangos. So dwi'n meddwl bod o'n bwysig i gael rhywun sy'n gallu wneud yr amgylchedd yn rhywbeth i bawb gael enjoyo. Eto dwi'n meddwl mynd nôl at fel mae Toda a Natalie wedi dweud, mynd nôl i'r athrawon, be maen nhw'n ddysgu, sut maen nhw'n ddysgu, os maen nhw'n rhaid nhw darllen dosbarth, gweld be beth sy'n gweithio i nhw, sut mae orau i nhw ddysgu hefyd, yn ffurfiol ac yn anffurfiol. Dwi'n cytuno weithiau bod rhai cwestiynau yn medru bod yn anodd, ond falle bod pobl gwyn ddim erioed i cydnabod hynny. Ond dwi'n meddwl mae yna rôl falle i bobl gwestiynu, bod angen i bobl cymryd mewn i ystyriaeth breuddwyd pobl gwyn o ran sut maen nhw am creu sialens weithiau. Ond mae rai cydnabod nid eisiau gael ein trin yn gwahanol ydyn ni. Dyn ni ond eisiau sicrhau bod ni'n cael yr un cyfle i teimlo'n gyfforddus o fewn y dosbarth Cymraeg hefyd, bod ni ddim yn cael ein gwahaniaethu. Bod y cyfrifoldeb yna ar y person gwyn yn y sefyllfa i peidio bod yn amddiffynol, dwi'n meddwl yn does ac i wrando yn amlwg. A wedyn, falle cwestiwn ola felly o'r chat sydd gyda ni ydy,
Ydych chi'n meddwl bod heriau yn bodoli ar gyfer rieni o leiafrifoedd ethnig sydd eisiau gweld addysg Gymraeg i'w plant nhw? A beth yw'r heriau hynny a sut ydych chi'n meddwl gallwn ni datrys nhw? Pwy sy'n eisiau cychwyn? Dwi'n hapus i gychwyn. Dwi'n meddwl bod yna heriau mawr yn bodoli ar ran rieni o leiafrifoedd ethnig. Yn ran helaeth o'r amser, dyn nhw falle ddim wedi bod drwy addysg Gymraeg, felly mae'n rhywbeth hollol newydd. Mae'r ffaith bod chi'n danfon plant i ysgol yn rhywbeth nawr yn ei hun, os ydych chi ddim yn deall be maen nhw'n ddysgu, a ydych chi'n methu gynorthwyo be nhw i ddysgu hefyd, mae hynny'n medru cael sialensau mawr. Yn enwedig os ydych chi yn cymryd mewn i ystyriaeth strwythurau hiliol hefyd. A dwi'n gwybod falle bod rieni o leiafrifoedd ethnig yn cydnabod hynny, ond weithiau ydych chi'n methu mynegu hynny at athrawon gwyn neu bobl eraill. Ac felly ydych chi ddim eisiau gael eich plant chi gael eich trin yn gwahanol, ond ydych chi yn cydnabod bod yna mynd i bod sialensau neu rwystrau ychwanegol iddyn nhw. Felly dwi'n meddwl bod e'n mynd nôl ynglyn â'r heriau a sut mae'n mynd i ddatrys nhw. Dwi'n meddwl bod angen i ni sicrhau bod y cymorth ar gael ar gyfer teuluoedd os maen nhw yn penderfynu danfon plant nhw i ysgol Gymraeg. Mae hynny'n medru bod o ran yr ysgolion yn y cymunedau, neu mewn ffordd berthnasol mae'r ysgol yn meddwl bys yn help. So dwi'n meddwl bod mae yna heriau wir yn bodoli. Dim gen i'r atebion, ond dwi'n meddwl bod yna mwy fedrwn ni wneud fel cymdeithas yr iaith Gymraeg i ddod at ein gilydd. Natalie neu Toda? Ie, dwi'n cytuno gyda Savanna. Mae'n anodd yn cymorth ydy'r peth bod teuluoedd mae'n gallu siarad â rhywun, gallu siarad gyda rhywun am sut maen nhw'n teimlo, sut mae pethau'n fynd. Dwi'n credu bod fi a Toda wedi cael profiadau eitha debyg, achos yn y gogledd ges i fy magu hefyd mewn pentre bach. Ac ar un pryd fi oedd yr unig person disgybl di yn yr ysgol. Mae gyda fi chwiorydd a mi nath nhw ddod lan i'r ysgol hefyd, ond mae'r un nes ata fi, mae hi'n 4 blwyddyn yn fengach. Felly, pwynt rwy'n siŵr wneud ydy, ar ôl dipyn, pobl yn deud pethau, mae dy gwallt di'n weird, a beth wyt ti'n bita, a gofyn cwestiynau really odd, just am y ffaith bod chi'n ddi. Ar ôl dipyn, ti'n colli hyder, ti isio cuddiad, ddim eisiau pobl edrych arnoch chi. So dwi wedi cael pobl yn syllu arna i ar y stryd, wedi mynd i ysgol a gorfod gwrando ar yr athro neu athrawes yn darllen pethau fel y maes yma a defnyddio'r enwyd yn y dosbarth fel fod o'n dim byd. A doedd na ddim sgwrsiadau yna am pethau fel yna. Felly, a doedd neb i fi mynd atyn nhw a ddeud o'n i'n anghyfforddus efo hynna. Ac nes i wneud gwaith fi drwy'r gyfrwng Cymraeg, ond ges i fy anwybyddu. A dwi'n meddwl dyna be yn y byd modern nawr, da ni eisiau newid pethau fel yna. Dwi'n falch i ddeud, i meibion fi yn ysgol nhw, mae'r prifathro wedi gwneud yn siŵr bod na addysg pobl ddi, bod mae o wedi cael llawer o sgyrsiau gyda fi am y peth yma. Dwi'n gwybod galla meibion fi mynd i'r prifathro os maen nhw eisiau cael sgwrs gyda fo am y pethau yma. A dwi'n falch bod hwnna yn ei le iddyn nhw. Ond just, so fo wedi bod yn neis i fi cael hynna, ond ces i ddim. Dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl bod so fo'n dda i cychwyn i yr ysgolion ein hunan bod yn ymwybodol o rhai o'r heriau a'r challenges sydd yna. Ac dwi'n meddwl, beth sy'n dda ydy rhywbeth, gobeithio dim dros Zoom fel hyn, ond i trafodaethau, i
rhieni illa o cefndir leiafrif i gael siarad i'r ysgolion a gael y trafodaeth yma i newid bethau. Achos os dyn nhw'n siarad amdano peth sydd wneud yr ysgol wybod a gallu newid pethau i wneud bob dim yn sort of equitable. Yn sicr. Wel, fi'n meddwl wedi cynnig digon o syniadau fyna, fi'n meddwl am sut i newid y sefyllfa, gwella'r sefyllfa ar gyfer teuluoedd yn y dyfodol. Felly, just falle cwestiwn olaf gen i, really, o ran i ni fel ymgyrchwyr iaith a wedyn fel ymgyrchwyr gwrthhiliaeth. Sut ydych chi'n meddwl gallwn ni yng Nghymru wella sut dyn ni'n cydweithio ac yn cydymgyrchu gyda'n gilydd a sicrhau bod y mudiadau ac ymgyrchwyr gwahanol yn adeiladu undod rhyngddyn nhw. Dwi'n gwybod pwy sy'n eisiau cychwyn. Dwi'n meddwl, os ydych chi ddim yn meindio fi neidio i fewn, o ran swyddi fel arfer, bod chi'n hysbysebu am pobl beim un neu ddau o swyddi sy'n allweddol i fod yn cynhwysol i pobl yn eich cymdeithas chi. Dwi'n meddwl gweithio gyda mudiadau eraill hefyd i weld beth maen nhw'n wneud. Fel enghraifft, dwi'n siŵr bod chi'n barod, ond fel Cymdeithas yr Iaith yn gweithio gyda Plaid Cymru, gyda S4C, gyda Cyngor Hil Cymru, elusennau fel yna hefyd. A gofyn cwestiynau, gofyn bob hyn a hyn, ydyn ni'n cynrychioli pawb yn y cymdeithas? Sut da ni'n cynrychioli nhw? Ydy o'n negyddol neu oes yna pethau positif yn mynd ymlaen? Sorry. Na, yn sicr ateb da, defnyddiol. Savanna? Ie, dwi'n cytuno gyda be mae Natalie wedi dweud. Dwi'n meddwl bod dyn ni wedi gweld bod bach mwy o gynrychiolaeth gwahanol o fel mudiadau Cymraeg y flwyddyn yma. Dwi'n gweld bach mwy o hysbysebau ynglyn â falle swyddi byse bobl o lleiafrif ethnig yn fwy debygol i fynd amdano. Felly falle bod hynny wedi gwneud newid, ond mae yna modd i mudiadau Cymraeg dod at ei gilydd. Yn aml mae gyda nhw'r un broblemau o ran hil. Felly bod yna lot o trafodaethau ddefnyddiol yn medru digwydd fyna, dwi'n meddwl. Ond dwi'n deall fod yna anhawster fod yn mudiad sy'n mudiad gwyn, falle, heb gynrychiolaeth. Ond fi'n gwybod bod angen i ni dorri'r cylch rhywbryd. Ac felly dwi'n meddwl, falle, drwy edrych ar mudiadau yn gwahanol, falle wrth edrych ar addysg neu gweithgareddau yn y cymuned, neu fel Natalie'n dweud, hysbysebau, swyddi neu drwy'r cyfryngau neu negeseuon mae'r mudiad am trosglwyddo. Dwi'n gwybod be maen nhw'n sefyll am neu be maen nhw am gyflawni. Dwi'n meddwl byse hwnna'n ddefnyddiol a meddwl yn hir dymor eto. A dyna'r unig ffordd really byse medru greu newid. Dwi'n meddwl falle wrth edrych ar waith y Comisiynydd Cenedlaethau Dyfodol Cymru hefyd, yn ffordd o sicrhau bod gwir newid yn digwydd, bod yna cydweithio, falle, ddim yn unig o ran y mudiadau Cymraeg gwahanol, ond hefyd o ran cymunedau lleiafrif ethnig i sicrhau bod nhw'n cael llais a bod dinasyddiaeth felly i bawb. A Toda? Mae Savanna Natalie wedi dweud o'n perffaith. Fedra i'm adio ddim byd mwy at hynny, dwi'n meddwl. Wel, ie, fi'n meddwl bod y pwyntiau fyna wedi bod yn rili defnyddiol, a fi'n meddwl mae'r pwynt rili pwysig yna o sicrhau bod e ddim jyst yn rhywbeth dros dro, neu mae ddim jyst yn rhywbeth mae pobl yn trio wneud rhywbeth amdano fe jyst achos mae rhywbeth wedi bod yn y newyddion neu fel o'ch chi'n dweud fel mis hanes pobl ddion, bod e'n rhywbeth bod ni'n gallu a bod ni'n gorfod wneud dros amser a trwy gydol y flwyddyn.
a cymryd amser i trio cael pethau'n iawn, really, a bod ddim yn rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd dros nos o ran adeiladu'r dealltwriaeth yna a'r undod rhwng gwahanol cymunedau. Sa'n gwybod os oes yna unrhyw beth arall hoffai un ohonych chi ddweud, rhywbeth ni ddim wedi cyfro heno, neu hoffech chi jyst ychwanegu at y sgwrs? Swn i jyst hoffi ddeud bod fi'n ddiolchgar iawn bod chi wedi gwneud y cyfarfod hyn a bod chi wedi rhoi amser i ni cael siarad. I fi fy hun, dwi'n fisi iawn ar y funud a does dim llawer amser gyda fi gan bod fi'n hyfforddi, ond mi roedd hwn yn rhywbeth bwysig iawn i fi. Oeddech chi wedi rhoi y gwahoddiad a o'n i isio ateb hynna a fod yn rhan o hyn, so dwi'n ddiolchgar iawn. Wel, diolch yn fwy i ti am fod yn rhan ohono fe. Savanna neu Toda, sy'n gwybod os oes yna unrhyw beth ychwanegol hoffech chi ddweud? Eto, fel Natalie, dwi jyst yn croesawu fod Cymdeithas yr Iaith yn hapus i gael y sgwrs agored yma. Dwi'n meddwl bod angen i ni gael y sgyrsiau yma, weithiau maen nhw'n anghyfforddus, ond dim ond trwy gael y sgyrsiau yma rydyn ni'n medru dysgu. Maen nhw yn mor bwysig oherwydd mae bobl o lleiafrif ethnig heb cael cyfle i gynnig llais lot o amser, ac felly dwi'n meddwl bod y platfform yma yn dangos bod pethau newid, bod pobl yn fodlon gwrando, a maen nhw wir eisiau gweld newid. Felly, dwi'n edrych ymlaen at gweld sut mae Cymdeithas yr Iaith yn symud mlaen gyda'r manifesto a be maen nhw'n medru gyflawni, really. A Toda? Yr un peth rili, dwi wedi enjoyo siarad amdan hyn, diolch am y cynnig. Wel, eto, diolch yn fwy i chi'ch tri am ddod o rannu profiadau, syniadau chi. Fi'n meddwl mae hwnna wedi bod yn trafodaeth rili dda. Mae cyfraniadau chi jyst wedi bod mor dreiddgar, a fi'n meddwl rili dda gallu dechrau mynd i'r afel gyda rai o'r pynciau yma. Ond wrth gwrs, fel mae rai pwysleisio, mae dim ond cychwyn trafodaeth yw heno, bydde ddim modd wneud cyfiawnder ar holl faterion yma mewn un sgwrs neu un digwyddiad. Felly dwi'n rili gobeithio i ni fel Cymdeithas yr Iaith ac i chi ac i bawb sydd wedi bod fan hyn heno ac yn ehangach o fewn mudiadau Cymraeg a mudiadau Cymreig hefyd, bod hyn jyst yn gychwyn ar y drafodaeth hirach yna, a bod ni'n parhau i drafod gyda'n gilydd, i rando, i ddysgu, i gydweithio ac i gyd-sefyll. Felly mae cwpl o bobl wedi gofyn yn y chat os fydd y digwyddiad yma ar gael rhywle i wylio eto, felly gallai gadarnhau bod ni yn mynd i fod yn rannu hyn ar-lein. Felly bydd modd i chi rannu hynny, a gobeithio bydd hyn yn rhan o mwy o ddigwyddiadau yn y dyfodol lle ni'n gallu trafod y materion yma. Wastad bach yn rhyfedd wneud digwyddiadau Zoom, achos chi'n methu cael fel clap go iawn i'r siaradwyr. Ond jyst eisiau dweud diolch yn fawr i chi'ch tri, Savanna, Toda a Natalie. Mae wedi bod yn digwyddiad rili werth wneud, fi'n meddwl. A fel ni'n dweud, dyma jyst megis cychwyn ydyn ni. Felly, diolch yn fawr pawb am ddod. A os hoffech chi fod yn rhan o'r gwaith mae Cymdeithas yr Iaith yn wneud i ymgyrchu dros Dinasyddiaeth Gymraeg i bawb, gallwch chi ymuno gyda ni wrth gwrs os chi'n mynd i cymdeithas.cymru blaen slaes ymaelodi. Neu hefyd, mae croeso i chi gysylltu gyda ni os ydych chi eisiau trafod y materion yma ymhellach neu cydweithio arnyn nhw. Gallwch chi cysylltu gyda ni ar Facebook, Instagram, Twitter, neu dros e-bost ar post@cymdeithas.cymru. Felly gobeithio gallu dyfynhau y drafodaeth a'r gwaith yma yn y dyfodol. Ond diolch yn fawr i chi gyd a noswaith dda. Diolch Mabli. Diolch. Bye.